Radio 230, Radio 230. Ala li la, nou vini. Trankil. Krapo kriye, anons lanwit, bwatann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Krapo kriye, anons lanwit, bwatann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ou vini plenn, vinn fer anvi, ti bwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari. Ler mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to korespondan pre pou vini. Ler mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to. Yes. Yes, yes, yes. Nou remet sa enn kou. Yes. Radio 230, Radio 230. Krapo kriye, anons lanwit, bwatann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Krapo kriye, anons lanwit, bwatann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ou vini plenn, vinn fer anvi, ti bwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari. Ler mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to korespondan pre pou vini. Ler mo dimann twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to. Krapo kriye, anons lanwit, bwatann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Krapo kriye, anons lanwit, bwatann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ou vini plenn, vinn fer anvi, ti bwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio. Radio 230, Radio 230. Last time. Ah. Kot sa? Sa. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ou vini plenn, vinn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari. Ler dimans swar finn arive, to lev to latet, to get mwa. To poz to lame lor mo zepol, to dir to korespondan pre pou vini. Samem sa. Ler dimans swar finn arive, to lev to latet, to get mwa. To poz to lame lor mo zepol, to dir to. Samem sa. Wi, lezami. Alala, la garson la rantre. Bonswar, bonswar tou lemonn. Bonswar, bonswar. Ki nouvel, ki nouvel? Donk, mari kontan mo trouv zot, kouma zot trouve, inpe pena lavwa, me mo lamem, mo lamem, mo'nn vini. Donk, dabor, enn eskiz parski pou ti gete si mo kapav gagn tigit lavwa pou koze, parski si mo pena lavwa, be, gaspiyaz mo al koze la. Aster mo pe gagn lavwa, ou va dir, "Ba wi, wa diaw." Ekout sa, na la. Donk, pardon, pardon. Donk, bonswar, e mo dir bonswar lafami 230, bonswar zot tou. Zordi, inpe crooner voice, crooner voice. Pa pou kapav al tro lontan nonpli, me mo la, parski mo ti anvi vinn fer zot enn ti koukou. E pou mo koz mo ti topik, trankil, trankil. Donk, mo met sa, mo met ti linet pou mo kapav lir bann mesaz korekteman. Donk nou gagn Zerard, Zerard, ki news, Zerard? Ki pozision? Korek, we. E Ti Moustik touzour la, la Ti Moustik, la Ti Moustik pikant ki pe dir nou Joyeuse Pâques, be Joyeuse Pâques osi, hein. Karil, Karil, bonsoir, bonsoir à toi et bonsoir à toute la famille de ton côté. Et Marie-Christiane Baroni, of course, bonsoir et bonne soirée à toi et à toute la famille. OK? Donc voilà, kouma zot trouve, lavwa la pa exakteman parey. Mo krwar zot tann sa. Ah, ma chère Rachel est là. Donc, Suzy est là. Donc, be, mo pa kone, gete to mem si to dir mwa mo lavwa korek zordi la, kouma to trouv sa? Kouma mo pe fer la? Mo met enn, mo antour li. Bizin met kat lizie, bizin met tou, bizin tou dan pins la, mo dir ou la, sa la terib, la terib, la terib, terib. Donk, lerla mo dir, mo vini, mo vinn fer enn ti koukou, antouka. Donk, pou gete kouma zot ale. E nou pe avoy enn ti topik, zis enn ti topik bien sinp, ki la, ki apel, ki tou Morisien, anfet, ki tou Morisien, mo topik, se dir mwa ki tou Morisien bizin fete le 1er avril. Alor, mo pe koz zis bann Morisien, biensir, pa pe koz pwason davril la, hein, zot pou koz mwa pwason davril, me se pa pwason davril ki mo pe koze la. Enn lot zafer ki mo anvi zot trouve la. Kiltirel an plis. Zordi nou pe koz enn tipe kiltir, nou kiltir, tou dimoun ti bizin konn sa. E donk, mo ti pe anvi amenn sa ti size, ti deba ant nou. Touzour kiltir, hein. Donk, vwala, ok. Donk, aparaman, ena pe dir mo lavwa dan dife. We, we. Bon, apre nou gete, se pa mo kapav fer, mo kapav profite pou fer enn ti sante crooner la, non? Ok. Donk, enn ti, va dire, "Treat me like a fool, treat me mean, cruel, love me." Get sa, ekout sa, ekout sa. Ok. Me bon, bref, antouka, be, mo sey fer enn ti soz, parski tout lazourne, mo'nn fer lexame, avek bann etidian, nou'nn pas bann, fer zot pase, donk pa fasil. E apre, mo'nn dir koumsa, be, mo pa ti pou ena tro anvi, me mo anvi vinn get zot, se tou, hein. Donk, mo anvi vinn fer zot enn ti koukou. Donk, vwala. Donk, pe vinn fer sa, mem lavwa pa tro bon, mo dir, se pa grav, nou fer enn ti zafer. Ki zot dir, hein? Enn ti koukou, parski se bien, an plis, nou zedi sin, ok? Demin, Good Friday, kouma on di an angle. E donk, e apre, be, apre Pak, kwa, ok? Donk, me bon, vwala, donk, pe vini pou vinn fer zot se ti kou. Alor, zisteman, nou koz sa 2 minit, apre, kouma mo santi mwa pa posib la, mo pe kit zot, mo pe ale, parski mo kor li, kouma lavwa la, mo santi li pe tegn, mo osi mo tegn, on est d'accord? Donk vwala, antouka, me vwala, dir mwa enn kou kifer mo'nn vini, mo'nn anvi koz sa zafer la. Mo tann dir Pak pa ferye Moris. Be Pak tom dimans, ki ou pe dir mwa, garson? Hein? Ki arive sa? Pak tom dimans? Lindi Pak, non, lindi Pak, mo krwar pa ferye Moris, hein? Se vre sa. Mo krwar zot pe rod, zot ti pe tir sa bann zour la. Mo krwar lindi Pak pa ferye, non? Kisannla kapav konfirm mwa sa enn ti kou? Eski lindi Pak ferye Moris? Eskiz mwa la. Donk, Mister Moriren, ki ou dir? Korek? Zafer la pa tro bon, me donk, mo pe dir lindi Pak pa ferye Moris, non? Donk, vwala. Ok, donk, pena tro, we, mo krwar pa li ferye, hein. Antouka, me kifer, donk, e lindi Pak tom le 1er avril. Ok. Apre, bon, bann la, zot, wi, se vre, zot, se vre, si zot poz zot zour konze, me li pa parey, li pa parey, li pa ferye pou tou, ba, pou tou dimoun, kwa, li ti bizin ferye. On est d'accord? Donk, ena de, ok. Donk, vwala, antouka. Special, wi, me bon, special leave, machin chose, et cetera. Anfin, bon, li pa, hein, mo trouv li soz, hein. Ki arive, wi, si pa bon, ki'nn gagne? Nou finn ramas zafer la. Donk, mwa, bann etidian la, kouma zot soz, e mo krwar enn koleg mem ki'nn al donn mwa sa, se parski anfet, mwa, mo ena enn siper iminite, mwa, mo tre difisil mo atrap kelke soz. Mo tous dibwa enn kou la. E donk, tou sa bann zelev mo trouve, etidian mo trouve la, touse, touse devan mwa, pa trap nanye. Mo dan sal de prof, sa enn kou la, pa kone ki enn koleg pase, mo get so lavwa, mo dir, "Tayi," mo dir, "to pena lavwa ditou." Li dir koumsa, "We, we, we, sa fe pa konbien zour." Ep, landime mo vini, fini. 2 minit, li rant dan sal de prof, li fann sa ar nou. Be, la, mo pe fer pas soz. Pas, mo bizin fer pas lexame demin, tout lazourne, mo bizin fer pas lexame, be, mo pa kone kouma pou fer. Anfin, bon, normalman, zot ki bizin koze, non? Donk, zot ki bizin koze, nou a get sa enn kou. We, extra sa, extra, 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 extra. Twa osi depi dimans. Ah be, parey, mo kone sa bann letan a la con la, e donk se pa fasil, kwa. We, boukou viris pe sirkile, se vre, hein. Kone, hein, kone Moriren, pa kone ki ou'nn al anbrase, donk vwala. Donk vwala, vwala, vwala. Antouka, e pa Moriren sa, parski nou pa'nn rankont nou, donk, pa krwar li fer mwa labiz, non, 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 pa li sa, ok? Donk, bonswar Jay, bonswar, dan Pins, la sitiasion dan Pins, donk lavwa pa bon, donk nou pe sey met enn ti zafer la, trankil, trankil. Donk vwala. Be we, me mo krwar parey sa, ok. Non, mo pa pou bwar Chivas la, pankor kas karem la. Pankor kas karem pou bwar Chivas, hein, pa pe bwar lalkol la. Donk, pa mintnan, hein, Se apre, kan kas karem, se dimans, hein. Donk, vwala. Donk, normalman, wi, se ankor dimans, wi. E dimans, mo va bwar enn ti zafer, hein. Ok, me la, mo pa'nn bwar nanye, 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 nanye. Donc, je suis au Schweppes. Donc, c'est juste Schweppes. Schweppes sans rien, en tout cas. Ah ouais, Chivas la, sa, eh, sagrin la, pa kapav, me se pa grav, se normal. Se samem nou tini sa koumsa, nou. Donk, dir mwa enn kou, mo zistwar ki mo'nn amene la, silvouple, eski zot konpran ki mo pe le dir la, le 1er avril, eski zot konpran ki mo'nn le amene? Mo ti pou ena enn invite tou la, mo fer zot kone, hein. Mo ti pou ena enn invite, me invite la, li pri, me mo pou rakont seki li pe fer, li osi, invite de Maurice. Donk, mo'nn dir li, be, pa de problem, parski li pe organiz enn kiksoz Maurice. E donk, mo'nn dir li, be, tanpi, organiz so zafer, me mwa, mo size, mo ti'nn fini met sa lor la. Donk, se pou sa, mo gete ki li pe dir mwa, se pa, li'nn avoy mwa enn ti zafer, non, vwala, donk, li pankor retrouv mwa. Donk, ok. Antouka, donk, vwala, un soupçon de rhum. Dimans apre lames, to va pran. Wi, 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 wi. Be, ah wi, se dimans apre lames. Be, wi, be, dimans, mo kapav, mo pou al lames a kel er, mwa? Atann, mo krwar se dimans. Kan li pe anvi zwenn mwa la, ma fille? Ma fille, se samdi e apre lames dimans matin. Wi, mo krwar mo fer koumsa. Donk vwala, mo pe dir zot inpe mo program. Dir mwa inpe zot program. Donk, samdi, dejeuner avec ma fille, epi dimans, nou sey al lames, bizin al boner. Apre nou kas karem la, nou met enn bon ti sos. Kitfwa mo al bwar dan rom pret la mem, non? Mo dir li, pas mwa enn ti kout sa, mo pran losti, mo pran tou. Ok? Donk, antouka, bon, on va essayer en tout cas. Donc voilà un petit peu ki pe pase, ki news, kot inn arive, donk mo pe get gete inpe partou. Alor, zot pa ankor konpran. Bon, mo bizin al explik zot ankor Gordon la. Donk, ale mo al explik zot inpe Gordon la, nou dan kiltir, nou montre zot inpe dan kiltir. Anfet, mo met li inpe bien. Anfet, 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 yes, sir. Anfet, 1er avril, 400 Sinwa depi Lasinn. Atann, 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 ki to pe dir la? Mo get enn kou. 400 Sinwa depi Lasinn e 500 Tamoul depi Singapour debark dan Moris. Ok? 1er avril 20, eh non, me non, me non. Non, garson. Non, pa sa ki pe dir la. Mo krwar to dir 1er avril 29. Non, pa sa ki mo le mwa. Pa sa ki mo le mwa. E pa enn pwason davril nanye. Pa enn pwason davril nanye. Parski anfet, zot kone kouma mo frian, ayo. Ah, ok, dimans, mes, dezene avek mo bann zanfan, apre nou al fer letour laplaz. Bon, la, mo koumans ankoler tou la. Bon, me se pa grav. Ok. Donk, wi, vwala. Mwa, non, pa pou ena letour laplaz la. Mwa, letour laplaz, mo pa revinn ditou la. Se manier dan leta mo ete la. Donk, antouka, wi. Donk, nou revinn lor la. Parski anfet, nou, seki nou bizin selebre dan Moris, se le 1er avril. E se pa le 1er avril, pwason davril, mo pe dir zot la, me pa 1er avril 1829. Al rod le premie, mo met dat la. Al rod le 1er avril 1839, 10 ans plus tard. Petet to'nn tronpe, to ledwa inn glise, garson, parski ou pa kone ou ledwa kapav ti ena delwil, delwil, la ou ledwa, samem ki'nn arive la, mo konpran. Ou ti pe anvi met sa. 1er avril 1839. Se kwa 1er avril 1839 pou zot? Sa enn dat pli inportan pou nou. Alor, ena pou zot, zot konn, ena enn rapor ant 1er avril 1839 e 1er fevriye. Vwala. Zot kone ki lane? 1835. Ki diferans ant 1er fevriye 1835 e 1er avril 1839? Donk, anfet, mo pou aprann, anfin, mo pou aprann zot, petet zot kone, me bon, si zot pa kone, mo pou aprann zot enn zoli zistwar, anfet. Mwa, mo anlev sa la. Premie, mo met tou bien. Fevriye 1835, e mo anvi konn 1er avril 1839. That's what I want. Donk, vwala. Ok, be, erezman ou pa ti ne ki, be, sa ena bwat la. Si sa ou ti ne la, be, ena inpe bwat, ena inpe zafer la. Il y a du buzz dans le bonhomme là. Donk, 1er fevriye 35, 1er avril 39. 1er fevriye 35, nou gagn seki apel abolision de lesklavaz. Sa, zot kone sa, ok? Donk, ou rapel. Me anfet, 1er fevriye 35, li pa nanye pou, li pa'nn fer nanye. Donk, si mo dir zot sa, zot soke, non? Eben wi, li pa'nn fer nanye, li pa'nn sanz nanye, anfet. 1er avril 1835, 1er fevriye 1835, bann inn gagn abolision, donk, de lesklavaz, signe le dekre par rapor a, donk la, on était sous tutelle anglaise, la, nou ti Angle, e zot rant dan sa prosesis dabolision e demansipasyon de tou bann esklav. Ok? Donk, inn fer sa. Sof ki, dan lefe, dan larealite, be zame sa ti pas koumsa. Setadir, inn signe, wi, papie, me bann esklav pa'nn kapav, pa'nn nanye pou zot, pa'nn sanze. Zot ti ankor, zot ti pe res kot zot bann met, touzour an esklavaz, parey, mem sitiasion, e alor ki dan lefe, legalman, ti'nn sign abolision lesklavaz. E si zot, e non, e se la ki sa devlop enn, seki nou apel bann esklav maron. Donk, anfet, de la ki ariv bann esklav maron, mo krwar zot tou kone bann esklav maron, ok, Rasinn Tatann, bann neg maron, tou sa. Abe, se sa ki'nn devlope, setadir ki, be, nou ti res touzour sou lesklavaz, lor bann Angle, be, ti pe res sou sa titel Angle la, exakteman, Mori. E donk, seki fe ki, be, pa'nn sanz nanye, li. Letan bann la sove. Normalman, avan lesklavaz, kan bann esklav ti sove, be, ti ratrap zot, ti bat zot, ti touy zot, ti fwet zot, ti tortir zot. Eben, apre 1900, apre 1835, apre 1er fevriye 1835, be, inn ariv mem zafer. Letan bann la sove, ratrap zot, epi, parey, hein, donk, anfet, pa'nn sanz nanye, nanye, nanye. Lerla, bien antandi, zot bizin met enn espes de manier pou fer sa, pou anglob sa. Ebe, zot bat nou enn, mo ti pou dir enn ti gro mo la. Zot bat nou enn ti lamok, e zot apel sa apprenticeship, my dear. Do you know what is apprenticeship? Se maran parski sa, se enn mo ki mo anplwaye avek mo bann zelev. Zot fer apprenticeship. Donk, apprenticeship. Se kwa l'apprenticeship? E nou, nou apprenticeship Moris, mo dir nou parski mo bann desandan sa, hein, li dir 4 an. Li dir, anfet, mo pe met zot lor enn apprenticeship. Apel sa aprantisaz. Al gete, zot pou trouve, e be letan zot al trouv sa, lerla zot a konpran zistwar. Setadir ke, dir zot non, zot pa pou kapav lib koumsa, bizin fer zot enn aprantisaz. Donk, pe fer aprantisaz, lerla apel sa apprenticeship pandan 4 an. Me pandan 4 an, inn gagn beze mem. Donk, depi fevriye, inn ale ziska 1er avril. Donk, e 1er avril, ki fer, nou, letan laprantisaz inn fini, sa kou la dir, be, bizin, ti ena bann presion, ti ena bann group de presion ki pe dir, wi, pe fer group de presion, pe dir ki, anfet, labolision lesklavaz pa'nn servi nanye, zot pa pe respekte, lerla sa bann planter la, bann gro planter la, pe gagn akizasion par tou bann kominote, ki swa internasional, ki swa a Moris mem. E donk, ti ena bann gran manifestasion, et cetera. Donk, seki'nn pase, bann la inn fer gro, gro manifestasion pou proteste, pou zot kapav gagn zot, ben, zot abolision reel, antouka. Lerla, apre sa apprenticeship la, sa kou la, bann planter ki'nn dir, inn dir koumsa, we, bann gran esklavazis la dir koumsa, nou pou perdi, parski si liber zot, be nou pa pou ena personn pou vinn travay later. Kot inn arive la, inn ariv 1839, pe ariv 39 la. Li dir koumsa, non, nou pa pou large, nou pa pou larg zot. Lerla, bizin al fer enn trete ant bann pei, biensir, ant bann gouvernman, ki fer enn trete avek sa bann planter la. E lerla, pey zot. Bizin pey zot. Rann zot kont, bizin pey zot. Alepok, ti ena, mo donn zot enn de sif, hein, ti ena 66 000 esklav. Ok? Ti ena 66 000 esklav dan popilasion Moris. Ok? E donk, ti bizin afransi sa 66 000 esklav la. Lerla, be, bann planter la dir, me nou pe perdi, kot nou pou gagn bann dimoun, tousa. Lerla dir zot pou konpans zot, pou pey zot. E inn pey zot enn valer, inn dir pou pey zot 40 % de la valeur de sak esklav. Donk, anfet, zot gagn, pou et kler, zot gagn 40 % de so valer, antouka. Donk, 40 % de so valer, be, letan get inpe tou bann esklav ki'nn afransi, ki'nn libere, pou fer zot libere, sa mont a kanmem 1,2 milion de liv sterling. Kouma to met liv ladan? Non, pa li sa. Kouma to met sa? Non pli. CTRL. Anfin bref, zot konpran seki mo vle dir la, hein? Non, mo sey get sa. Eh, se inkrwayab sa. Ok, ah, li la. Antouka, li fer 1,2 milion de liv sterling alepok, ki'nn donn tou bann, an gro, hein, ki'nn donn tou bann planter. Eben, an valer kas zordi, se plizier miliar roupi. Sa fer plizier miliar roupi an valer kas zordi. Donk, inn donn sa tou bann planter la, parski anfet, tou sa bann soz la, lerla, be, ki zot inn fer? Zot inn investi, e zot inn, dan so bann gran, gran plantasion sikriyer, lerla zot inn investi, zot inn fer vinn bann, ce qu'on appelle bann indentured servants, bann travayer angaze. Se la ki sa komanse ant 36 e 39 e 42, pe fer bann travayer angaze, bann Sinwa, bann Indien e bann Sinwa. Donk, vwala inpe nou zistwar, kouma li deroule. Samem mo pe dir zot, be, ena zafer bizin rapele. Be donk, pou nou, anfet, labolision la, li vinn, li akte le 1er avril 1839, e non pa le 1er fevriye 1835. Donk, samem ki mo ti pe anvi dir zot, parski tou dimoun pans sa, me se vre ki nou koz fevriye, parski li la signatir legal, me dan lefe, li pa'nn le 1er fevriye 35, li le 1er avril 39. E zisteman, dan Moris, pou ena enn ti, alor, enn rasanbleman, mo apel sa enn komemorasion pasifik, bien antandi, parski sinon zot kone ki arive, anba lemond, pou selebre sa le lindi, donk, 1er avril. Donk, vwala, e pa enn joke sa, hein, donk se vre de vre. Donk, vwala enpe seki mo ti pe anvi amene pou zot, pou onor sa ti bout la, kwa. Donk, vwala enn tipe la soz. Alor, seki interesan osi ladan, se ki ti ena de kalite de vag de personn avan lepok, dan lepok lesklavaz, donk avan 1839, bann dimoun ki ti vini, se bann dimoun ki ti vini de Madagaskar, se bann dimoun donk dorizinn de souch afrikenn e ki ti vini, e Mozanbik, Madagaskar, et cetera. Zot kone, hein, biensir. Donk ti vini, ti pe vinn travay pou Moris. Donk, anfin, ti vinn an esklav, pardon. Letan ti vinn an esklav, zot ti pe vini, zot ti fer bann job de, ba, tou sa bann gro travo dan lakaz, mason, e sa inn permet pandan la konket fransez, inn ameliore, inn konstrir boukou tou sa bann batiman la, tou sa bann zafer la, par tou sa bann gro, gro, gro travayer ki inn vini la. Ok? E apre 39, letan fer vinn bann indentured servants e travayer angaze, la, se plis bann travayer ki inn vini pou laplantasion, kann a sik, et cetera, kwa. Donk, vwala enpe ki sa permet zot konpran kifer dan sa de souch la, kifer dan sa de zafer la, be pa parey, pa mem dimoun ki vini, e pa mem kategori dimoun ki pe vini, pa mem zafer, anfet. Ok? Apre, ena enn pake dimoun, zot dir, zot klam zot lorizinn de l'un ou de l'autre, peu importe. Mwa, mo dir ki tou Morisien la isi, ok? E donk, me ena dir zot plis, ena dir zot vinn kote, par exanp, afrikin, ena dir zot vinn kote indien, me ti gagn apre sa lepok de 39 la, de 39 a 20em siek, inn ariv 19em, 20em siek, be ti ena enn pake melanz, enn pake metisaz, ok? Donk, anfet, kan dimoun dir ou, we, vwala, donk, anfet, ti ena enn pake metisaz. Donk, kare kare, nou tou ti melanze, kwa, ok? Donk, vwala enpe seki mo ti pe anvi amene azordi pou selebre tou sela. Donk, vwala, ki zot rakonte de bon, mo gete enn kou, ok? Non, zot pa pe ekrir nanye, zot, mo krwar zot fatige, zot osi. Me mwa osi, mo fatige, mo pa pou res lontan, lontan, me mo ti pe anvi amenn sa pou koz sa ar zot, antouka. E, koman dir? Donk, vwala sa zistwar ki la, mo pou met zot bann lien, se koumsa zot kapav al lir. E par kont, seki mwa, mo anvi montre zot, se ki mo'nn gagn enn zoli travay. Bann radio, nou tou pe, mem nou dan nou karem, ena pe fer ramadan, ena tou, nou ena, sakenn ena nou travay, nou malad, be bannla inn fer enn zoli, zoli, zoli ti travay pou mwa. E donk, ba, mo fer enn gro bizou, enn gro big up a la radio, a tou mo bann pot, bann kam, comme on dit, pou seki zot inn fer, setadir sa zoli ti intro ki zot inn fer la. Mo montre, donk, mo repas lintro la. Dir mwa enn kou ki zot panse sa lintro la. Parski mo anvi zot trouv sa lintro la bien analize, dir mwa ki zot panse, ki zot prefer, sannla la ou premie la. Donk, nou fer zis lor la, apre mo pou termine parski mo pena tro lafors pou koze pou zordi. Donk, me mo'nn vinn montre zot sa, nou'nn vinn koz sa, sa 1er fevriye, 1er avril la, e apre mo anvi montre zot nou peti intro, kwa. Donk, sa zoli intro ki ena la. Donk, get sa enn kou, dir mwa ki zot panse. Radio 230, Radio 230. Ah là là. Hey, hey. avek ler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Ou ki vini plenn, vinn deranz li, ti bwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari. Ler mo dimann twa finn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to korespondan pre pou vini. Ler mo dimann twa finn arive, to lev to latet, to get mwa, to poz to lame lor mo zepol, to dir to Aha, zoli pa zoli travay sa? Ki zot dir, hein? Donk, vwala enn tipe seki zot inn fer. Donk, mo remersie zot boukou, boukou pou sa kontribision la ki, parski la nou pe monte, nou pe ale. Mo pena tro lavwa, mo pa kapav fer tro, tro sinema zordi, zot trouve ki sa koumanse enpe latet, lizie e tou. Me bon, vwala kwa. Antouka, mo trouv li zoli. Donk, vwala, mersi, mersi Suzy. Donk, vwala. Antouka, be, vwala, donk samem nou ti fer, mo met enn de ti sega e apre mo les zot ale parski mo ti dir mo pou fer 1 er parski mo lavwa, mo gard mo lavwa pou demin parski demin ena lexame antouka. E donk, nou pas enn de ti mesaz de sega ki nou bizin pa bliye par rapor a seki nou pe fer la. Donk, aha. Se sa, mama. Wi. Aha. Naso. Zot ti pran lil la kom zot teritwar, se pou sa zot ti mont. Lagrikiltir zot ti pe fer pou gagn resours alimanter. Wi, lanatir pa ti dan zot faver, zot finn abandonn lil an 1710. Zistwar nou ti swiv, si nou neglize. Zistwar nou ti swiv, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti swiv, si nou neglize. Zistwar nou ti swiv, sa nou tou bizin kone. An 17em siek mem, lo 15em lane, pou devlopman. Alala. Zot ti apel li lalil de Frans, ti rasinn zong pa. Presizeman, Madagaskar. Pou vinn travay san rekonpans, wi. Avek so verite ti fer esklav obeir. Pou kiltiv later isi, mo frer. Pou lameliorasion agrikol, wi, pou sil defans progrese, wi. Ti konstrir sime, ti konstrir lopital sivil. Finn ankor trouve zot ti sou anvil. Ala li la. Sa ti plizier moniman kapav temwin zistwar nou ti swiv. Si nou neglize. Zistwar nou ti swiv, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti swiv, si nou neglize. Zistwar nou ti swiv, sa nou tou bizin kone. Nancy, Mauricien, pran swin zistwar. Lil de Frans atake par bann Angle, batay dan Gran Por an 1810, boukou bato koule dan lamer Sides. Mize Malbouka pa temwagne, dan lelo Kap Malere, bann lot solda angle ti vini, ti desann pou vinn avek Port Louis, zot resi kaptir lil la. Moris an 1815. Lerla mem proklam labolision lesklavaz, fevriye 1835. Anmemtan pou vinn travay isi, zot ti pran lafourer depi dan Lenn 1886, 1968. Apre sa dat la, tou seki ne isi apel zanfan pei Moris. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti sil, si nou neglize. Zistwar nou ti sil, sa nou tou bizin kone, li bon pou nou destine. Et on termine avec ça. Lafis lape deroule bor lamer, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, fer leker desire, larm roule dan lizie. Lafis lape deroule bor lamer, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, fer leker desire, larm roule dan lizie. Bonne soirée. 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan. Mazinn sa bato la, ti separ nou ar later granpapa. Lev latet, mo get lorizon. Mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Sorti isi nou danse karavann, samem mo gran souvenir, konbien bann ane finn totire. Bizin remersie lesiel pou sel lasenn ki li finn tir nou lame. Bizin remersie lesiel pou sel lasenn ki li finn tir nou lipie. Bientôt, bientôt, bientôt. 10 mai. Désiré François. Dominique Barré. Lafis lape deroule bor lamer, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, fer leker desire, larm roule dan lizie. Ler mo tann lolo la lolo, 10 an lesklavaz, monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan. Mazinn sa bato la, ti separ nou ar later granpapa. Lev latet, mo get lorizon. Mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Zordi isi nou danse karavann, samem mo gran souvenir, konbien bann ane finn totire. Ala li la. sware, mersi lesiel pou sa lazenn ki li finn tir dan nou lame. Li sware, mersi lesiel pou sa lazenn ki li finn tir dan nou lipie. Oh la la, eh la la. Ale, sa la. 10 an esklavaz, mo pe desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. 10 an esklavaz, mo pe desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. 10 an esklavaz, mo pe desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. 10 an esklavaz, mo pe desann dan mo lekor. Ale, fer dibri La Réunion! Touzour sa la! Voilà. Donc, je dis bonne soirée. On termine avec nos petits. Donc, voilà. Radio 230, Radio 230. Drapo pliye anons lanwit, botann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo pliye anons lanwit, botann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo fini pegne, vinn fer anvi, ti bwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari. Ler mo dimann twa finn arive, to lev to latet, to get mwa. To poz to lame lor mo zepol, to dir to korespondan pre pou vini. Ler mo dimann twa finn arive, to lev to latet, to get mwa. To poz to lame lor mo zepol, to dir to Drapo pliye anons lanwit, botann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo pliye anons lanwit, botann tape, papa rantre.